Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot ni kada kayo, ti umuna apasa ti serye tayo itaalawas anapauluhan, pamakawan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Si kamot, amiga Elisa. Adda kamot dito'y mall. Kunakno asino itayan, si kamat gayam, amiga Nova. Nagpipintas ket dagitabag aginat gatang mol. Nangina dagitoy. Jaklakit di kayat ti agbag iti sinsinan, amiga. Kaduan nakman iti nanggatangam, tagumatangak iti kastabag. No adda umanay nga igatang ko, amiga. Areglado, amiga. Day talagayam. O sige, umay ka, tamapanta. Imbag man, ta saan nga agungat ti asawam no kanayon ka nga agatang iti gamit mo. Anya nga iti maaramidan na, nunalpas kon anagata. Apay ang nagdakkel kinabawasan iti linaon ti credit card mo. Nag-sale nga men ti sukik a negosyante iti alahas. Nagpipintas dagiti lako na. Iso ginatang kon, honey. Ngam apay ang nagado. Mapan kano nga min ijay abroad. Iso nga inlako na kanyak itinalaka. Inton ngumina dagiti alahas, mabalin kong tumat nga ilako. No lakit dita pag negosyo, mabalin mo. Ngam no pagalahas mo lang. Nagadun nga eh. Ag negosyo akmat iti alahas. Adumat dagiti amigak amabalin ko alakwan iti alahas. Saan ka nga ta amalugin ita planom? Dakkel tipo unam. Mabalin ka di ngayon kayo mat agbiro kiti trabaho yo. Tapno makatulong kayo mat kanyak, anak ko. Agbiro kak to, nanang. At dapay ngamin ay ayam may kadagiti barkada kiti basketball. Adda ka di maganab mo di ta panagayayam mo iti basketball. Saan ka di amay mayat no adda trabaho ngamday ta agbas basketball latan. No mga bak kami iti basketball. Adda kwarta, tada pustaan. Kasta ka di latan ti biyag mo, anak ko. Mabiyag to ka di day ta basketball ti pamilyam. Awan pa'y mati pamilyak, nanang. Iso nga ron dadyak pa'y mga asawa. Tapno awan ti pakpakanak. Ay, una yun, anak ko. Lumakay kan. Nga basketball pa'y laang ti adda di ta panunot mo. Awan tilin na kaya ni ti basketball, nanang. Ibagam ka ni ading mo, tamapan mo't agbiro kiti trabaho na. Sige, inakon iti trabaho. Taamangan no agungat tumanen ti amo. Apay nga itakala ang taliya. Malugi ak amang tangtangdan ka. No kanayo nakasta maladaw ka. Limalaang mat a minutos, madam. Uray maladawak mat nga agawid iti 5 minutos. Rumbang lang. Amumat numano nga oras ti rumbang apa nagtrabahom dito'y balay may. Ay, sige, panawan kayo pa'y nga rod, madam. Inak agdalusan ija uneg, sakbay nga agdalusak dito'y ruwar. Agawam, taddan tumaya sa nga ili kinton madamdama. Masapol ana silang dagiti tiles, kan dagiti iso amin a makita. Kanayon mo't ana silang dagiti dalusak, madam. Una, takanayon ko nga ibaga. Ngam no saan ko akanayon nga ibaga. Jak amon, ang mga no sinsinan ti panagdalos mo. Ay, saan mo't madam? Napuno ak nagtrabaho. Uray didak kanayon abilinan iti aramidag. Ibagbagan ni nanang. Ngayon kakano agbiro iti trabahom. Pagbiro ka na kiti trabaho, idinto ta si ka, di ka mo't mapanagbiro kiti trabaho. Adda nga rod ay ayam may iti basketball. Saan at trabaho ti basketball? Kat si kangay. Anyamat ti pagkakumkumay-kumam. Awan mo trabahom. Awan trabaho. Makumikumak pa ita. Anya kumati pakakumikumam, aber. Agsasaro no dagiti gagayam ko nga ag-bridal shower kan agkakasar. Saan ko ama atendaran no adda trabaho? Anya? Ipang pangrunam kit din day ta atendaram. Ngam ti agbirok iti trabahom. Apay, no dagkasar agayam mo. Saan mo nga atendaran? Oray si ka. Ingkakit din nagbiro kiti trabaho. Awan ka di pa idapapakan, mama? Nana? Nay, apay anabartag ka manen, sir.
Saan ka di abinalaagan da ka? Saan ka sumangpet anapartak? Gapo ka di, tisang kay bagada pagtalawan dak. Numakita da na bartekak, nana? Saan mo kumadadaulan ti biyag mo, sir? Imbagkat kan ka, tamangig ko day ta, nana. Kanayon mo't nga ibaga ni Papam dayta, saan ka di? No ibaga naman, san aga po, takayat da na saya at masakbayak. No di katap no saan ka no, ama ibabain ti pamilyami. Apay nga rod adi ka agtong pal, sir. Tapno di da kapag talawan. Masurunak nga rod katakwada. Tamani po tubingak. Diyay negosyo datin into naranda. Gamit itad damot amin akasapulam. Nagkamali ka, nana. Ti pamatag kan presensyada ti kasapulak. Anya ka ditimayan nyo, nana. Awan pa'y ni nanang. Embati na ka diti abang, ti pagigyanan nyo abalay. Awan mo timbati na, nana. Apay, akanayon kayo amaladaw nga agbayad iti abang. Talo kayo mat nga kakabalay. Apay ko manutalo kami, nana. No agtitinulong kayo nga agtrabaho. Nalakalaang mati abang yo. Agbirbiro kami pa iti trabaho mi. Aheron pang laang. Kaasi mati inayo, nga isulaang ti agtrab-trabaho. Idin to nagdadakkel kayo mat nga anak na. Sikamot gayam ti masabat ko, mana. Ay, nagkapukan samot ijay pagigyanan mi, ading ko. Wan, manang, ina ko maagsingir, takasapulak ba ti kwarta? Ay, kait itad nga min ti among ko ti sweldok. Apay nga min adi nakatulungan dagiti anak mo. Nagdadakkel da, ngam awan mo't nga min trabaho da. Kanayon kumot nga ibagang agsapul da iti trabaho da. Ngam didak mo't ipangpangag. Ay, jak maawatan dagiti anak mo. Di da kapay kasyan nga inada. Imbaglakit din, tauray saan anasaya at ti amok. Dakkel mo't ti sweldok nga ititad da. Nangan kayo ka din. Saan tayo mat anakaloto ni Rot, nanang? Nabanugak, tado ti inaramid ko iti balay ti among ko. Makaamu kayo, no di kayo pa'y nagluto iti kaninyo. Ha? Nangan kayo katin iti naggapuan yun, nanang? Awan pa iti bakit kan lakay. Pinilit di anak da kaduak amangan, iso nanganak mo Naggasat kayo, nanang. Anya nga iti sindayo jay? Adobo kan chapsoy. Nala, tama pa anak pa iti kwartok. Kaya't kung taaginan na. Masapa ak kano asumrek inton bigat. Ninanang samot day jay. Si mangpot mat gaya man. Wan, ngamnangan ka nun iti balay ti among na. Kat, anya nga itinluto mamasida? Jak pa'y nga rod nakaluto. Kunak ano, agluto ni nanang itamalam. Nagdinitsyo di kwarto na, nabannog ka no. Sapay masadutak nga agluto. Sikaman mo ti agluto iti masida. Ta, nakaluto ak mo tanitin na po'y. Si kamot ti babae, rumbang nga sikat ti agluto. Uray lalaki, agluto mo't no kayat na. Sige, gaputa masadot ta nga agluto. Di noodles laangan. Ilutom ti sidam, ta ilutok mo't ti sidam. Mapan ka di iti trabaho, manang. Nagsapa ka mat. Ay, day tamot nga mintibilin di amok, ading ko. Isaganak ka no ti pagarmo sa randa. Kasta ka di. Saan ka di asigod? Saan asigat ti mangisagana iti armusarda? Ay, saan nga rod? Ngam sa bali ka no itan. Masapaak, tasyak ka no ti mangisagana iti kananda. Ta masadot ka no di Madam Nova nga agluto. Pimanaw nga mintay para luto iti bigat. Anya oras ta ka di amang mangan iti bigat? Alas 7, ading ko, tama riing da iti alas 6. Alas 5 pa'y mat Nawaya pa'y no sikati agluto iti kananda. Hawan nga rod. Sige, panawan ka pa'y dito'y. Tapno sa anak amala daw. Lumabas akla ko ma dito'y balayaw hanggang nasabat ko ni nanang yaw. Anapanan iti trabaho na. Ha? Napan ka din, nana? Ni, kunak no anday di kusina nga aglutluto? Anya? Ni pa'y lananang yu ti paglutuan yaw.
Idinto tawan mo trabaho yung agkapsa. Patpatgan na kami unay ni Nanang. Iso nga aramidan na ti amin para kada kami kan ni Manong ko, Nana. Impatagyo ka di ti inayo. Kasla katulong ti pangibilbilangan nyo kankwana. Ha? Ay, saan, Nana? Apay ko makatulong. Patpatgan mi, tainami kat nga rod. Ay, sa ula ang day tapat-patgan. Ti inayo, katulong iti balay ti amo na, ama suswelduan. Ngamda kayo, serserbian na kayo, ngam diyo pa'y tulungan. Ayan na ti panangipatag ako na. Anyamot ti pakariribukam. Kas kalaubing anawanan, uno na yawawan. Pampanunutak man timbaga ni Nana Dani ka, Manong. Saan ta ka no apatpatgan ni Nana? Anya? Apay kumasaan? Di na amo ti sasaw na dadya bakit? Apay, makita na nga rod tirik nata. Ti kano panagayat, makita iti aramid. Saan kano nga iti sa ulaeng? Kasano kuma? Ay, ingkakatagluton. Amangan no pakanandamanan ni Nanang iji pagtrabtrabahuan na. Agsinoblat ang agluto No siyak ti agluto ita, si kantumot inton sumaruno. Agpada tamot nga awan trabaho na. Kasanon, no nabanugak ton anag basketball. Di ka nakiti, inabak mo iti pustaan nyo no nagayayam ka. Kasano ngay, no maabak kami iti postaan. No maabak kayo, umikat ka laangan di tamanong, tain ka lagbiro kan iti trabaho. Saan ka di nga imbagam, anarigat ti makabirok iti trabaho? Sir, aldawan. Apay adi kayo pala rumwar dita si Ledyo. Ilukat sulatan ti ridaw, Nana. Sana nakatrangka day ta. Nay, apay anak kakukot kayo, sir. Masakit kayo kade. Malamlaminak, Nana. Agulawak no bumangon ak. Ay, nanta dapadapon kayo. Ay nabara kayo Masapul amang ipaunag kayo pa iti uray basitlaeng. Sa kayon to agtumar iti agas. Awan ganas ko amangan, Nana. Madi no awan karga ti tiyanyo nga agtumar kayo iti agas. Uray basitlaeng agatas kan tinapay ti ipaunag yo, sir. Ayan ni Richard. Awan ka di manen? Amumat day jay nga anak ta. Golf lang ta muna. Amangan no napanmanan kadagiti kakadwa na anak ay ayam iti golf. Adda na kay baga kanyak, akanayon na makita kadagiti kakadwa na iti resto bar. Anya, dayta ti kanayon ta nga iparit nga aramidan na. Apay nga naramid na. Masapula ka sarita kiti nalapan. Tsak kayat ti anak asokir kan mangipapain. Mapan ka kadi iti kwarto na. Wan, masapul nga ilawlawag na no apay anapan iti resto bar. Ada kayo mo't gaya man, sir. Nasapa kayo man ita. Ayan ka din ni Richard. Pinagtumar ko iti agas, tanabara, sir. Pinanawak iti kwarto na, hindi na pagtumar ko. Naalanan na iti kanayon na pan nakaladaw asumangpat, kan ti palagin inom na. Anya ka di ti aramidan nyo, sir. Masakit ni Sir Richard. Amangan no agin sasakit lang. Ha? Ay, nabara mo't itay bigat, iso a pinagtumar ko iti agas, sir. Mapanak iti kwarto na takasaok. Mapan ka kadi iti kwarto ni Richard. Wan, nunjak magustuhan ti isungbat na, pagbabawyan na ti aramidak. Sige, intay-tayan na. Kuna ni Nova masakit ka no, nga magdadwaak. Sige, mapantay ti kwarto na. Awan tao. Ayan ti masakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Pamakawan.
Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nabarayuboy ni Nova ang asawa ti baknang a negosyante, ani William. Kanayon da ang makumikom iti negosyo. Isu ani Talia, ti kanayon ang mga sasikaso kan ni Richard, nga anak da. At damat dua nga anak ni Talia. Ngam nagsasadot da gitoy, awan trabaho da. Gaputa masadot da nga agsapol iti trabaho. Iti may sangal daw, simang pati amo ni Talia. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo ita alawas ana pauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Hintaman iti ayan na. Kuna ni Talia ama sakit ka no. Sige, mapantay ti kwarto na. Awan tao. Ayan ti masakit. Inulbudan na ta ni Talia. Ayan na kadi. Ilepas na pa iti daldalusan na ijay minuyungan. Kasarita ta iti nalapat no umunag. May samot dayta ngagsungbat. Hello, Nana. Nakawag kayo, Met. Apay ka di? Ayan mo kadi. Makapumpungtot ni Papam. Imbaga ka man iti marikrik na iti bagim. Imbagayam at gayam, Nana. Awan parikot. Agyanak dito'y ayan ti barkadak. Naragragsak dito'y. Ay, mayat ka din ti bagim, sir. Napanda ngamin iti kwartom katawan ka. Ay, sigurado ang masermunan ta adwa. Napanda ko nam, Nana. Di kagdanag. Adda aramidak. Tapno saan ka may raman. Anya ko mati aramidem, sir. Aghawid kakit din. Basta saan kayo nagdanag, Nana. Addak di tayo madamdama. Saan yung nga ilak ti gate? Sumre kak tulatan. Bye. Sigamat gayam ti masabat ko barok. Papanam ka de. Mapanak iti family doktor mi, tita. Madingamin ti bagbagik. Apay ngagmay sa ka amapan iti doktor. Ayan ni mamam. Apay adi nakakinadwaan. Makumikom iti negosyo na, tita. Adumater aramidan ti katulong. Iso Jakon nagpakadwa ngay may. Nakitak itay ti doktor yung nga imo nag iti klinik na. Apay adi mo inawagan ta iso ti imay balayo. Siya kong ti may, tita. Kababain mat iti doktor. No iso pala ti mapan iti balay. Saan mat anakaro ti rekrik naik? Uray ko man no nagpakadwa kay ti katulong yo. Aramidan nanto ti trabaho na no makasangpet kayo. Hello, amiga. Nakawag ka man? Nasabat ko ba't ni Richard? Mapan ka no iti doktor. Ha? Napan iti doktor ko na, amiga? Wen, amiga. Iti klinik ti family doktor yo tinapanan na. Itaman pa'y amakawayas amapan iti doktor ni Richard. Ay takadila nga inaramid na dayta, amiga. Kinagpaiso na, wan, amiga. Saan amakapanday jay, no awan mangkuyog kan ko na? Dakkel matan ti anak mo, amiga. Panawanan, tapno tumakder iti bukod na asaka. Sa bagay, ay kunaklakit din no napanmanan na kibarkada. Kunak no pambarnalaeng amasakit. Asino tinakasaritam? Ni amiga Elisa, honey. Nakita na kano ni Richard anapan iti klinik ti family doctor tayo. Pudno nga rod ti kuna ni Talia, ama sakit. Kunaklakit din no kalkaluban na laeng ti kinalangkong ti anak ta. Horasyak, kunak no impambardalaang nga masakit. Kuna ni amiga Elisa, dakkel kanon ti anak ta. Rumbang asursurwan na kano ti tumakder iti bukod na asaka. Nga mawan mo't amo na trabaho.
Mait-ited amin akayat na. Iso adi na ammo tiyag trabaho. Kasanoon no awantan. Awan pa'y ammo na iti negosyo. Tadi namit kayat tinagadal, tanarigat ka no. Hay, adda ngamin kolkol na ti utak na. Nabambanuga ka na ayam iti basketball. Nangabak kayo ka di, Manong. Tay balatok na rudan, ah. Ingkang nga ron matagluto. Ay, awan ni nanang agluto. Iyag mo nga rudan ti balatok, tay nakon. Ngam no awan, di ure awan ti aglutluto. Anya, ang gayam. Saan ka nagbirok iti trabaho man kunan ni nanang? Napanak, ngam masapol ka no nga da experience. Awan mo't experience ko. Anya? Amin ka di apag-applyam, kat masapol ti experience? Wan mat. Makapadismay at agbirok iti trabaho. Makabannog pa'y kit din. Ada kamot gaya man sa Richard. Anya ka diti inaramid mo ako nam. At dandabapam di taunag. Talaga ka diyan na panday iti kwartok, nana? Wen, madanagan ako na itaimbagak masakit ka. Idi napanda ka kinita iti kwartom. Awan ka mod, sir. Di kag danag. Adda reseta ti doktor. Napaanak iti doktor, nana. Ay nalaing ka talaga iti kalukwan, Sir Richard. Kunam itay nga da ka iti ayan ti barkadam. Ita, kunamanan anapat ka iti doktor. Agyaman ak tayo niyawag mo. Iso napaanak kadagos iti doktor. Gaputa medyo mayatiriknak. Apa aman na pinagtumarnak. Rimwarak. Ala nga rod, sir. Ingkan agpakita kada papam kan mamam. Adda ka di mo't nalakom nga alahas mo. Wen, honey. Mayat nga agpayso ti aglako iti alahas. Imbag tasyak tinakagatang kadagiti alahas ti amigak. Anapan ni ijay abroad. Saan ka diya sigur nga glaklako iti alahas na diyang amigam? Wan, ngam kinay kayat na ngayon lako kanyak. Si Madot siguro nga glako. Adan samat ngamin sakit na. Mapan ka no agpaagas ija abroad. Ha? Nakaamuam iti da ita. Tiyak pa'y amo nga daghayam sakit na. Kabagyan na ti may sakadag iti empleyadok. Kas tagayam. Tiyak pa'y amo nga daghayam sakit na. Amigam, ngam di mo ammo, ti kasasaan na. Kaawatan, asaan kayo a-close? Ngabi dinaglako iti alahas. Siyak mo, tinawagan na. Nangag ko ti saritaan da mamakan papa. No kasta, alahas ti linaon ti attache case iti lamisaan. Ay, padasak mamat ti aglako iti alahas. Mga lak iti alahas iti attache case. Anya nga ta ti aramidak. Tapnusan amadlaw. Nga danaksay iti alahas alako ni mama. Oh, agpakada nga dapapanak. Iti kasta, saan asyak ti mapabasol no kas pangarigan. Agpaiso ka di anapan kay ti Dr. Richard? Day tatipod no, papa. Ato iti reseta ti doktor. Ginatang konti agas ngayon reseta na. Pudlo ka di tindanon da kanyak, amapmapan ka kano iti resto bar. Simuro taklaan na minsan, papa. At ang amin nagkasangay akaadalak. No ingaid mo kumatya agadal, tapno makaturpos ka. Saan man? Panay bagsak amin agradom. Di na kaawater iti pagadalan no makita da bagsak amin agradom. Diyak man mo, papa. Ipakpakat ko mati kabalak. Ngam saan lata asumrak iti ulok ti adal. Anya nga ro ti pagbanagan ti biyag mo. Kasano, no awan kamin. Kastam latan, aglaklakay kalatan nga awan ang muna. Ti amuda, kat awanak dito balay. Libasak ti mangala iti alahas iti attache case ni mama.
Aday ta. Nakaalak iti sumagmamano nga alahas. Mapanak iti balay ti barkadak. Ilamang ko iti bag ko ti alahas ang alak. Di dalakit di madlaw adagos ti kawan ti alahas. Mapan ko ibati iti balay ti barkadak dagiti analak. Papanam ka di, sir. Agar-arudok ka, mat. Anyang agar-arudok ako nayo, nana. Nakita ka ngamin at umalangkiaw. Kasla da ilimlimangam. Anya ko matilimlimangak. Isungarod adinamag ka. Tamadlaw ko nga da ilimlimangam, sir. Da ka di papakan, mamam. Nagpakada kon kadakwada nga da papanak. Apay ko mga aglimangak ngay. Di ta kayon. Tila may bagbagayo. Ay, sa anak lakit ding agkamali ititignay na anakitak. At dalakit di makagapo. No apay akas di iti jarna apimanaw. Nanang, apay nga paabutan niyo ti barokong yo. Bunga la siguro ti panakabannog ko, anak. Mapanak pa iti kwartok tagi na naakpay. Nangan kayo ka din iji balay ti among yo, nanang. Wen, makaamu kayo nga agluto iti kaninyo tanabanugak. Sapay awan pay lang ni Ruth. Napanan ay di kamsat mo. Apay nga awan. Diyak mo, nanang. Diyak mo, nupod nung agbirbirok iti trabaho na. Amangan mat no sa bali ti sapsapulan na. Sana ibaga nga awan master ka na trabaho. Kasta ka di ti aramid mo. Iso nga atapom nga isumot ti aramid di adim. Nanang, Kaaduan a managatap. Iso ti adda aramid na. Iso nga atapon na nga iso ti aramid mo ti pada na atao. kas kumaitian niya, nanang. Kas kuma iti kinaawan pa nagtalak na. Ah. No kas jay ka, saan kamot nga rod a mapagtalkaan? Apay nga ado tinaksay iti alahas alakok. Inalam ka di, hadi? Alangan mo't nga agala aklatan iti saan ko ngayong pakada. Diyak pa'y naramid ti kasta. Awan sa bali akadwa tayo dito'y balay. Nabayag akadwa tayo diti balay ni Talia. Ngam diyak pa'y napuutan na nagtakaw. Tawan pa'y nakita na nga ado nga alahas at akawon na. Iso nga tangag paiso. Ang mga no adamat sa bali anang ikam. Pangikak kumangay asabali. Saan ko nga ilaslasin, no dikat dito'y amin atashi case ti pangikabkabila kadagiti lakok nga alahas. Kita man na nalaing. Ang mga no nailaok mo't kanag iti daduma nga alahas mo. Awan ko naktumat. May salang ti atapak anangala kadagiti alahas alakok. Itaman payasan arimwar ni nanang. Saan ka di pa'y arimwar? Saan anasapa asimrek? Kada mapanak ag jogging. Katrumwar mo na mapan iti trabaho na. Ang kuna na ngamin iti si Mangpet. Sakit kano ti barokong na. Amangan nga rod no saan asumrek ita. Ingkamang kiti damagan. Amangan no kimaro ti kunana sakit a barokong na. O sige, tamapanak iti ayan na, manong. Nanang, itaman pa saan kayo nasapa asimrek? Ay nalang ko nga nakmatan anak ko. Sige tamapanak, uray naladaw akon. Umawag kayo laangan, nanang. Ibagayo asaan kayo pa asumrek kita. Ay, uwan nga agpaiso. Ay, kas lang amin, nadagsan pa'y laang ti barukong ko. Di maldita ababaunan. Sana simrak, tanda tinakaw na. Nang loko na tao. Saan gaya mamapagtalkan ti danga? Intunukwan indarom ko. Saan yun ngay daron, papa? Amangan no adda pa kasapulan na. Iso nga inala na. Kumaa, no basit lang agatab da dyan. Nagdakal. Tiyawanan pa in. Amom ka di ti balayda, Richard. Jack penap na pan iti balayda, mama. Ngala, saan tayo na pagtaktakan na dyan nga?
Ikaten taylatan kas katulong tayo. Hello, ma'am. Imawag ka lang si kang tatakaw. Ha? Agtatakaw? Anya ka diti sasawin niyo, ma'am? Anya nga agtatakaw? Isosan ka, Simrag. Tanapan mo yung lako titirakaw mo. Saan kayo ang maawatan, ma'am? Nasakit ti barukong ko. Iso sa anak ka-stroke. Ikarigatak ti mapandita. Tapno malawlawagan no anya dayta nga ibagbagayo. Saan kan nga umay? Manipod ita, awanan trabahom. Ha? Awanan trabaho. Nanang! Manong! Ni Nanang! Nawanan iti puot! Anya tinapasamak? Awan puot ni Nanang! Ipantan iti ospital! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangag ni Richard ti saritaan dagiti naganak na. Maipapan iti alahas, alako ni Nova. Linibas na nga inalan ti daduma nga alahas. Kat idinaduktalan ni Nova ti kaawan dagiti alahas. Pinabasol na ni Talia. Saan mat asimrek ni Talia iti daytang aldaw. Gapu iti sakit ti barukong na. Inawagan nga rod ni Nova, tapno ipakaam muna ana sakit ti barukong na. Imbagamat ni Nova, asaanan asumrek ni Talia, taawanan ti trabaho na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, di masakbayan. Anya tinapasamak? Nawanan iti puot ni Nanang Manong! Ipantay di ospital! Adda ka di kwartam apangar kila itilugan. Awan Manong! Anya, kasano nga ruditan? Inakitaan ti bag ni Nanang, barang at akwarta na ijay! Ingka nga rudan, darasam, ang mga nuan niya pa'y timapasamak kan kwa na. Anya ti kuna ti doktor. Mild heart attack ka no, Manong. Ada sakit na iti puso. Ada pa'y ka no bato iti gallbladder na. Masapul ang maoperaan. Anya, isugaya makanayon na nga ibaga, nasakit ti baroko na. Uno tilikod na. Masapul ti dakkel agatad, no maoperaan. Dayta nga ron ti parikot ita. Kuna jay doktor, amang isagana ta kano iti medyo dakkel agatad. Tapno maoperaan ni Nanang. Kasanon, no awan tinasawa agatad. Saan da pa'y kano nga operaan? Kaasimot ni Nanang agiturod iti sakit ti gallbladder na. Kasano pa'y nga ruditan? Adda nga taagpautang ka data. Kat amudamot nga awan trabaho ta, Manong. Dayta ita ti parikot. Awan man lat maitulong taken kwa na. Mangipaskilak di tarwar a kasapulan tayo ti katulong. Andakan ka na ita. No ikabil mo ti wanted maid di tarwar, ang dalakin di umayag apply. Masapol ati ala ket jay saan abaket. Jay napigsang agtrabaho. Uray nga to ti sweldo na, no lakit di tan nagagat. Langgong tumaday jay Atalia. Tinakawan na kit din. Ha? Addan to aldaw na kanyak day jay at tao. Dakdakal ti panagit ited ti sweldo ti katulong ngam ti daddo manita nga amo. Di pa'y lakat naknak. Inraman na pa'y at tinakaw ti alahas alako.
Ita tawan trabaho na sigurado nga agrikat na jay. Kasano ko mga agregat? Kat addan ti alahas ang mabalin na ngaila ko. Sa bagay, o sinalbag tayo jay. Masangok la ko mga idarom. Ipakulong ko kumakit tap nagnakam. Ruth, amom ka di. No sa dino abalay ti pagigyanan idi ni nanang. Jakmat nga minan dinamdamag. Uray siyakmat manong. Apay ka di. Inta ko maumutang iti kwarta nga ramatan ni nanang. Aywan gayam. Barang numaasid ka ni nanang. Nabayag ni nanang akas katulong. Ngam di taman la dinamag. No asino dagiti amo na. Kano sa dino ti balayda. Aguray ka. Nangag kung ada kasarsarita ni nanang sakbay anaawanan iti puot. Anya tinangag mo asaritaan da. Kasla da ipagpabasol da kan kuana. Padasak tuman akasarita ni nanang inton makariing. Nanang, anya ka di nangag ko asaritaan nyo. Iti awawagam iti madam. Kasla ada ipagpabasol da kada kayo. Jak nga rod maawatan, anak ko. Agtatakaw ko na namat. Ha? Agtatakaw? Anya ka no titinakaw yo? Di namat nga rod imbaga. Idi ko kuna na asa anak kanon amapan ijay. Taawanan trabaho. Inikat da kayo akas katulong? Awan ng trabaho yo? Kasanuta yun, nanang. Panagriknak ngamin kat nakapsutak, anak ko. Kasladyak matan kabaalan ti agtrabaho pa'y itinadagsan. Sige, ikagumaak na rin ti agbiro kiti trabaho, nanang. Huwan ko anak ko. Uray ni manong mo. Agbirok ko mamat iti trabaho na. Ingkay paskil ijay gate da ito'y iho. Kasapulan tayo ti katulong. Pagsublian yung amin ni Nana Talia dito'y balay, Ha? Mama. Jak kasapulan ti agtatakaw dito'y balay. Pagtalawak dito'y balay ti asino man amang takaw iti anyaman ako kwak. Sinalbag kit di. Awan utang nanay mbaganakam. Kaawatan nga rod nga daw may asabali akatulong, Mama. Nalakalang timang sukat iti katulong. Basta ikam iti na nga to asweldo. Ngam nasingpet kan nagagat ni Nana Talia. Nasingpat ko nam ichay ngagtatakaw. Ha? Tinakaw nanto pa iti alahas ko. Eng kakidi paskil day ta ijay kay tapno adda umay agaplay. Sige, Mama. Kaasimot ni Nana Talia. Napabasol iti inaramid ko. Nalako kong tidaduma nga alahas. No ibagak asyak tinangala. Amangan no dusain dakda papa. Nanang, awan ka di tinadlaw yo, iti balay ang nagtrabahuan nyo, sakbay ang nagawid kayo? Jay anak ti amo ko. Tumalang kiaw kan agin inayad. Idi pumanaw iti balay da. No kasta, kaawatan nga rod nga iso tinangala iti bagbagada nga inalayo, nanang. Jak amo anak ko. Tanasingpat mat na jay abaro. Apay nga rod nga anapukaw day ta ibagbagayo anapukaw, kat saan nyo mat nga inala. Jak amo anak ko. Iturog ko man pa'y. Mabanugak, asaw-asaw. Sige nga rod, nanang, iturog yu pa'y. Amang ano makapadakas kada kayo ti sumanao, kan agpanunot. Kumusta kayo dito ospital? Awan pa ipabalon kumot kada kayo dito'y. Tay pagpuspustam iti basketball ti gatang mun amanong. Mabisinak una yun dito ospital. Kapilitan na. Awanan ti pagpustak. Numadanon ti ayayam mi. Napatpatag ka di day ta pagpustam. Ngam ti masapsapol dito ospital.
Kumusta ni nanang yo? Masapul ang maoperaan, nana. Kasapulan mi pa'y tidakkel agatad. Tapno maiwayat ti operasyon. Unay matlang arudan ti inayo. Panawanan tapno agbirok kayo iti trabaho yo. Ay kaasi mo ti inayo. Santon ang makatrabaho ta maopera. Ado matan tinapanak, nana. Nga masapul ka nung ada nagadalan. Kan kang runaan na. Kasapulan nga da experience. Kadwa na trabaho ita. Kat masapol nga ada experience na. Kan masapol ang nakadapaw iti kolehiyo. Tayman alahas mo asinan puso ti pendant na. Kaya't ko makita. May sa kadagiti mapukpukaw ti sinan puso ti pendant na, amiga. Sayang. Sapay kurso nadak dayjay. Saan ko lang ay nalay di ta kurang ja kwartak. Inalamlat ta ko maidin. Tauray na udi ti daddo maabayad mo, amiga. Nauna ak ngamin tinagbain, amiga. Kung nakasublyak tulaangan. Ita, awan gaya man. Ay nagsayangan. Makay dardaro makiti day tsaya katulong. Ngam ko na ni William mapagtaktakan kanulang. Agam, nakalagatad dayjay. Ngam dumteng to day tangal tao. Nagswerte kit din nakatulong no sana madusa. Ha? Makumikom lang amin ni William ita. Gaputa ado dagiti appointment na. Imbag ta nakaumay ka diti ospital, Manong. Oh, ape ka di. Adda ka di parikot. Naku na ti may sagayam ko. Nga da nakita na anak kapaskil a wanted housemaid iti may sagit. Ha? Kayat mo ka diti mapanag-apply? Wen ko mamano. Ado nga minan tinapanak. Ngam didak mat inawat. Saan damat siguro asapunan ti experience si Jai. Sino nga iti agbantay dito ospital? Si kapay laang Ang mga nod da makauna ang mapanag-apply akas katulong. Siyak manan ti maawanan. Sige nga Rod. Ingka nga Rodan. Ngam no mabalin. Kidawam kuma asaan nga stayin. Akas kaninanang asaan nga stayin. Anya ti masapul mo, babae? Siyak ni Ruth, madam. Nakitak ti nakapaskil diti gate yo. Agaplayak ko ma. Umunag ka pa'y nga rod. Tado ti damagakan ka. Pangaasiyo ko ma, madam. Alaandak ko makas katulong yo. Taada ti inak iji ospital. Awan pakasagnarak no at dati inam ija ospital. Tinapatag kanya kita. Kat no amumot lang tagtrabaho. Basta ibagayo amin ti aramidak, madam. Aramidak. No timat pa nagluto, nalakak ang makasuro. Ta adak cookbook ko. Ti kayat ko kat masapo na kanayon ana silang dagiti tiles. Awan pulos rugit na. Amin nga adday ti sala kat nadalos. Diyak kayat tinatapok. Nalawag. Nalawag, madam. No kasta, mangrugikan. Saan nga min anadalos ita ti tiles? Tawan dito'y di katulong. Pinapanaw kon. Agyaman ak unay, madam. Adday jay dagiti aramatom nga glinis. Dagi jay kalpasan ti panaglinis mo. Adday jayan ti washing machine dagiti lalabam. Aglaba ka. Sige, tadapay papanak. Kastoy gayam ti katulong. Agsasaruno ti trabaho. Ang mga nainton makalabaak at agluto ak manan. Agawaak nga imap to'y sinagadak a tiles. Ta isarunok apunasan dagiti tugtugaw kan tawa. Sino ka? Ha? Sige ka diti ka barbarwa katulong mi? Sino ka mat? Abay nga inyo nagmuti sapatos mo at di ka pa'y nagpigad. Nagrugi ti sapatos mo Kayat mo ka di nga ikatandak akatulong gapukan ka. Siyak ni Richard. Ti inawo di nga anak da papakan mama. Ha? Apay nagpitak ti sapatos yo. Mga maigalis kayo dito'y tiles. Napita kaya? Diyak matanad lao. Nagtudong amin. Ket adda nagnaan mi kadagiti kakadwa ka napitak. O sige, tama pa na ko ni tisilid ko.
Nagpitak ti sapatos na. Uray la naglema kadagiti nadalusak at tiles ti tugot na. Masapul nga ulitak man na napunasan. Ha? Ni sir! Naipakpaksamot ti ulo nan itiiging ti simento. Inakarayatan. Sir! Sir! Anya ka din tinapasamak yo. Ha? Naawanan iti puot. Inakibagay ti driver tayo pan medyo ospital. Ay, masapul gayam nga awagak ni madam. Masapul ang maamon na tinapasamak. Hello, apay ngumawawag ka, kat makumikumak ditoy. Ni Sir Richard, madam. Si Mang Puta na Bartek. Naigalis kat naipakpak ti ulo na itigiging ti simento. Ipan mi ni di ospital tanaawanan iti puot. Nabartag ko nam. Ayan nyo ka dita. Irobot mi nga ipan ni di ospital, madam. Ang mga nudakas ti mapasamak. No itantan mi pa iti pan nakataming na. Ala, ipan nyo iti kaasitgan ng ospital. Taumayak itamot lang. Uwan, madam. Awan ka diti po, ti anak ko. Awan pa'y narod, madam. O sige nga Rod, nakikita tayo iti ospital. Inyawag ti katulong. Impandan ni Richard iti ospital. Aniya? Anya ko pati sakit na kat nakasalsalon at idirabi. Naipakpak ka no ti ulo na iti simento. Ija ka mo ti usto na pasamak. Mapanak kita iti ospital. O sige, honey. Awagan naktumanan nukas kasano. Owan, honey. Imbag katada ya katulong. Kasanon no awan. Pagsayatan no nakatulong. Kaammo na tiraramidin na. Sige, inkangaro din. Bye. Bye, honey. Sige, tendakon. Anya ti ko na ti doktor. As-asi kasonda pa'y lang ti sugat ti ulo na, madam. Nadara ka no, gaputan na Bartek. Adda alkohol iti bagina. Sang kay bagami asaan ngagbartag? Apaya nagbartag? Napitak namin dagiti sapatos na nga imunog idi madama ti dalus ko, madam. Mabalin adi na naalwadan, isoan na igalis. Ay unay ka ngaminan, takanayon ti panagbartag na. Saan ko maan na igalis no saan anabartag? Sigud ka di mamartag ti anak yo, madam? Saan ko abambantayan ti anak ko? Gaputa makumikumak iti trabahok. Mawatam! Ha? Ruth, apay nga adda ka dito asidag ti emergency room? Inyag mi ti anak ti amok. Na-aksidente ngamin. Isugayam ti among ko a babae. Madam, kabsat ko ni Manong Victor. Maragsa ka nakamakam mo kada kayo, madam. Apay nga da ka dito ospital? Bambantayak ni nanang ko, madam. Maopera ko ma. Ngamawan pa'y kwartami. Isu adida pa'y laoperahan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, natalimudaw ni Nana Talia gaputa na awananan iti trabaho. Impan mat dagiti anak na iti ospital. Kapilitan mat asim rekkas katulong ni Rod. Ijay balay da Nova. Adi na ammo nga isugayam ti sigod nga amo ti inana. Madama ti dalos ni Rod, idi simangpat ni Richard anabartek. Naipagalis ti baro, kat naipakpak ti ulo na iti simento. Impan mat ni Rod iji ospital ti amo na. Kat ijay, nagkikita da Rod, Nova, kan Victor iji ospital. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo.
Inyag mi dito iti anak ti amok. Na-aksidente ngamin. Isugayam ti among ko a babae, Manong. Madam, kabsat ko ni Manong Victor. Maragsakan ang makam-amo kada kayo, madam. Apay nga da ka dito ospital? Bambantayak ni nanang mi, madam. Maopera ko ma. Ngamawampay kwartami. Iso di da pay lamay sayang kat ti operasyon. Talaga kasta. Ngawan kwartam. Saan da pay amaiwayat ti rumbang iti pasyente. Urayan dati kwarta kan pamalubos ti kabagyan ti pasyente. Sakbay nga iwayat dati operasyon. Kasano kami nga rudan ngay, madam? Gapo ka di tawan kwartami kat saanan ama operaan ni nanang mi? Padasin nyo ti makisao iti ospital. Barang kayat da nga ipautang timbagada nga isagana yo agatad. Ayan po kadi. Apay nga da benda ti ulok. Inyagda ka di ti ospital. Idi na igalis ka iti balayo, sir. Naitupa ti ulo yo iti semento. Nabartag kayo mat ngamin. Amo kadi da papa, anaparte kak. Imbaga ti doktor ka ni mamam. Amang ano idano namot ka ni sir. Delikado man nga roden. Sigurado nga agpungtot ni papa. Imbaglaangan ta saan ka no ang nagdara ti utak yo. Amangan ka no nakomatos kayo no nadaraan. Asino tinangipan kanyak dito eh? Da kami iti driver tinangipan kan ka ditoy sir. Adamot itay ditoy ni mamam. Pimanaw laangan, idi imbaga ti doktor, makapuot kanton, kalpasan ti sumagmamano nga oras. Si kalang tinang bantay kanyak. Manipod inyagdak dito eh. Uwan sir, ngam napanak biit dita charity ward, taadda dita ni nanang ko. Nakita mo ti resulta ti panagbartek mo. Saan ka di nga imbaga kidikan ka? Saan ka ngagbartek? Sorry papa. Pinagustuak lang amin ti awis dagiti barkadak. Ken, matulungan da ka na kita kabarkadam. Itat, nakasta tinapasamakin ka. Kasalunon ako matos ka. Santo na maulit papa. Awan pa'y nasayat nga aramin mo. Di mo latultuladan iti kakabsat mo. Anas saliwan-wan ti biyag na. Sika, awan pa'y ammom. Panawan, kamanlagan. Sumunak lang. Tas talata ka na yun. Awan pa'y makita kadadanagan da. Sir, no maminsan ngamin, adda aramid tayo ang makagapo, no apay akasla saan tayo anapatag kadagiti kabalay tayo. Padasan nyo kadi nga amerisan, no adda makagapo, sir. Anya ka diday taawit mo nga imunag, anak ko. Tinapay nga intad ti amok, akanak ko ma, ngam saan ko ang maibos nanang. Iso nga inyag konditoy. Nasingpat ka di matlaang ti amom, anak ko. Ada is-istrikto na ti babae. Ngam saan abali nanang? Ada lakit di makuna at trabahok. Adamot maururay asweldo, no madanon ti katapusan. Nasaya at anak ko. Saan kayo ba't ngamin anak kaadal? Tawan kwarta nga aramatan yung nga agadal. Kanan yun to kanimanong dayta nanang. Tama pa na kun iti private room nga ayan ti may sa nga amok. Ang mga no sumangput dakat awanak, agungat dan tukit din. Alangarod, ingkan anak ko. Ang mga no isupay ti puon ti pangikatandakan ka, akas katulong da. Kunam nga umay ka idikal manager balay, ngam di ka matimay, amiga. Pasensya ka na, amiga. Adda nga min iti ospital ni Richard. Iso tinapanak. Kimaro ka di, ti kasasaad ni Richard, amiga. Na-aksidente, amiga. Ijay pa'y unag ti balay tinaka-aksidentyan na. Na-aksidente? Kasano, amiga? Naigalis iti nasilang atiles. Naipakpak ti ulo na. Iso aday chay, naawanan iti puot. Imbaglaki di ata na ipanadagos iti ospital, kat saan anadaraan ti utak na. Kita manlatta ti aksidente anya. Uray unag ti balay. Awan pilpilyon na.
Ay, tsaka mo, amiga. Ngam kaslag sa saruno timbalas ijay balay mi. Ha? Pagkunaam nga agsasaruno, amiga. Imo na, natakaw ti alahas ko. Hindi kwan, na-aksidente ti anak ko. Iti pa'y mismo nga unag ti balay. Nayara na laeng amiga. Nagawid ka mo't barok. Kumusta ni nanang yo? Saan pa ang maoperaan? Tawan ti kwarta akit kidawon ti doktor, nana. Kasimot nga ron ni nanang yo. Umayak to mo ti di ospital. Oray balon lang mo't ati maitulong ko kada kayo. Ay na, dakal ayaman mi. No umay kayo pumasyar, nana. Nagawid dak. Ta umayak agdigos. Kan mangalak iti pagsukatan mi. Apay adyak makitkita ni Ruth. No iti aldaw. Mapan iti balay ti among na. Iti matrabi eh. Isu ti agbantay di ospital, nana. Adan trabaho ti kabsat mo. Nasaya at mat nga ron no kasta. Tapno saan mat akaasi ni nanang yo. Mangan kayo pay, sir. Insagana kunti ka ninyo. Mano ka di titawan mo? Apay adamdamagan nyo titawan ko, sir. Awan ka di dadakil mo. Tapay asimrek ka kas katulong. Ayan dagiti dadakil mo. Awanan ti amami idi ubing kami pay. Ni nanang katsigod akatulong. Ngam ada ita dita charity ward. Masakit. Kasta ka di. Kaasimot gayam. Operaan da ko man ni nanang. Gaputa da kano ba to iti gallbladder na. Ngam awan mo't kwarta nga aramatan mi, sir. Umay kunto kitaan ni nanang mo. Inton makarwarak dito eh. Saan kayong samot unay ang mabayagan dito ospital, sir? Daytati ko na ti doktor. Makapasikor nga ro dito yung unig ti ospital. Ano sa nyo, sir? Tapno daras kayo ang maimbagan. Itakanin, tinurwar ni Richard di ospital. Wan ka no, iso nga inted kon kinirot ti pagbayad na iti ospital. Sa bagay. Kasanon, no suwiti kanda ti kwarta nga inted mo. Didak mapalinalokwan dagi jay. Tadamat resibo nga ited ti ospital. Binilin kon ti driver kan katulong. Isudan ti mangyawid kini Richard. Wala. Anya nga ti serbi ti mabaybayada na katulong kang driver. No saan man ti naapakairanudan. Ngarud rumbang nga gunay da. Tapno saan asayang ti maitangtangdan kadakwada. Ngam saan kami payanalpas sa nagsarita iti dayjay a Richard. Agsarita kaminto iti nalapat. Bagbagaam, tapno saan manen nga agaramid iti paggastuan. Ang mga no makaramanan kanyak, no jak magustuhan ti isong batna. Imbaga ti doktor mo arumwar kayo ita, sir. Ammo ka di da mama, nga itati irurwar ko. Uwan, sir. Mapanak iti billing section. Taintad da kanyak ti kwarta pagbayad ko dito ospital. Inted da gayam. Saan da ka din nga umay dito eh? Iso nga rod nga intad da kanyak, tas andan nga umay, sir. Napatpatiglat ta tinegosyo da, ngam itisyak. Panawan ka pa dito, sir. Mapanak iti billing section para iti hospital bills yo. Sige. Inton mabayadam ti amin. Kaduan nak, tamapanta iti ayan ni nanang mo. Imbag pa'y ti among mo, tarumwaran. Idinto ta ni nanang. Saan pa yung amo? No kaano ang maoperaan? Wan nga rod, manong. Kastoy ka dilat na ti awan makukwarta na. Saan da nga asikasun adagos na awan kwarta? Inton maimbagan ni nanang. Agbiro kak mo iti trabaho ka. Kan dumawat ta iti pamakawan ni nanang. Tabi na ibayan ta nga isulaang tinagtrabaho para kada ta iti naunday a panawan. Sapay ko mga rod, tamaimbaganan ni nanang. Tapno iparik na tamat kan kwa na ti panagayat, nga impaay namat kadata. Ita nga adda na pasamak ka ni nanang. Sa ata na kaamiris, manong. Uwan nga rod ading ko. Ngam aramidan tamat ti pagrabangan ta ni nanang. Kumusta kan manang Talia?
agpaimbag ka kuma. Ay, nakapsutak pa'y ading ko. Kastoy sa ti bumaket. Anya abo maket, ubing kapay. Adapay dita ti agtawon iti 80. Kat saan pa'y ang maawanan iti namnama? Oh, si bibiyag na pa'y. Umanayon apakarag sa akak, no makitak nga da trabaho dagiti anak ko. Saan kon atari gagayan ti kasta kabaket, ading ko. Apay kumaasaan mo at arigagayan. Di mo kadi kaya ta makita pa'y ti agbalin nga apo kong kadagiti anak mo. Mapasamak nga tapay dayta. Apay kit dinasaan. Basta agtalag ka iti apo. Agkid daw ka iti kaasina. Nakabayad ka din. Mabalintan ti agawit. Nakapila pa lang ti papel mo iti pagbayadan, sir. Adugayam ti rumwar ita. Kasta ka di. Mabayag ta pa yung ngarod dito yung aguray. Depende no nadaras ti mangi process iti papel dagiti ma-discharge ita nga aldaw, sir. Ngam, apay ka di analiday kayo. Makitak ngamin. Nga iti day ta kaubing mo. Andaan kan iti responsibilidad. Sana kas kanyak. Sigud mo't asaan anasaya at ti kapabalin ko, sir. Tabi na'y bayak ni nanang ko ang nagtrabaho para kada kami. Anya ti kahit mo asawan. Sigud nga awan trabaho. Ni nanang ti makaamoy ti amin. Ngam itata masakit. Masapul gayam nga agtrabaho akmeten. Narigat gayam ti mangnamnamalatan kadagiti dadakkel mo. Kunak man, umapan ka iti ospital ita, amiga. Adan dagiti matangtangdanan amang yawid iti anak ko, amiga. Ha? Binayama dagiti matangtangdanan ti mangyawid iti anak mo, amiga? Anya ko matidakas na, amiga. Saan ka kumaamasaksak tano'y bagak daytoy, amiga? Kaslaman napatpatag ti trabaho no kwartakan kangam ti anak mo. Apay anay bagam ti kasta, amiga. Agtrab-trabaho ak gapoy ti anak ko. Amin dagitoy kat para kan kuana. Nakisao ka kadi iti anak mo no anyamot dagiti kayat naken ka? Ti oras mo para ken kuana. Ay, saan ka maawatan, amiga? Napanak ijayan ti anak mo idi na minsan. Dinamag nakakanyak. Imbagak ama kumikom ka. Nakitak tiliday kadagiti mata na, amiga. Inak manan iti billing section, sir. Damagak no mabayag pa'y amadanon ti papel mo. Masikuran ako nga agururay. Tapno saan kayo unay amasikuran? Iturog yu pa'y, sir. Riingan kayong tulaangan inton mabalinan ti agawid. Sana ka makaturog. Ay, sige nga, Rod. Panawan kayo pa'y, sir. Uray may salang akatulong ni Ruth. Ado ti linawlawagan na iti panunot ko. Saan arumbang asayangak ti oras ko. Iti awan ka asiskan na abanag. Apay ajak mat agsurong agtrabaho. Nagbayag matan amalpas, di ururayam abil jay amom, anak ko. Wan nga, Rod, nanang. Wan gayam. Umay ka no dito inton madamdama. Apaman ama discharge. Ay, nasaya at mat no umay ditoy. Tapno makitak mat ti among mo. Nasingpot ka di mat laan. Nasingpot mat. Ngam kadagito'y naudi nga aldaw akadami dito ospital. Madlaw ko nga agpampanunot. Kan naliday, nanang. Naliday tada aksidente kat nga road. Kasta nga ta, nanang. Kasla damot sa bali apakariribukan na. Atap mo la siguro day ta anak ko. Bunga la siguro ti panaka-aksidente na ti kunam akasla agpampanunot. Nalpas ka din ti amin. Mabalintan ti agawid. Wan, sir. Inak ibagay ti driver. Nga umay naalaan dagiti gamit yo dito Taipanan iti lugan. Sige.
Tamapantaman iti ayan ti inam ako nam. Uwan, sir. Mapanta madamdamay diyan ni Nanang. Apaman ang maibagak iti driver nga umay na alaan ng dagiti bagyo diti uneg. Adda nga ta di tarwar ti lugan, kan ti driver. Nalabit, sir. Inyawag mo't itay ni Madam. Apa umayan na ti driver. Tasukunan na ta. Awagak langan. Iawat mo ti cellphone ko. Uwan, sir. Ada ito. Nagre-ringin. Oh, hello. Adda ka di tarwar? O sige. Umay ka dito yan. Talaam dagiti gargaret ko dito. O sige. Bye. Anyati ko na ti driver, sir. Umayan. Ala. Umay ka. Mapanta iti charity wide. Takitain tati inam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kaadda ni Richard iti ospital. Nakarit na daytoy iti liday. Gaputa tila ang katulong ti kadkadwana iti ospital. Di na marik na ti pamatagdag iti dadakkel na. Kat idirumwaran iti ospital. Kinid daw na kan ni Ruth, amapanda iti charity ward. Tapno makita na ti ina ni Ruth. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anyati ko na ti driver, sir. Umayan dito Ala. Intan ijay charity wide. Tapno makitak mat ni nanang mo. Sige. Sumurot kayo kanyak. Ngam, ano sa nyo, taaduda ijay charity ward. Saan akas iti private room, asika kanti bantay mo lang ti adda iti kwarto. Tinapateg. Makitak mat ni nanang mo. Nakatalikod ni Nanang. Ang mga no nakaturog. Kita at no nakaturog, sir. Nang, ada kami ka ni sir. Kaya't na kayo ang makita. Mapan kayo ka din. Ha? Na Natalia? Sir Richard? Ha? Agam amo kayo ka di, sir? Nanang? Pangasim ko ba, sir? Ibagam ko mga awan ti inalak. Amamunak saan ka di? Sa anak nga agtatakaw. Anya ka di ti imbaga ni mamam, anatakaw kan ko ana. Aguray kayo man. Iso ka di ti anak ti among yun, Nanang? Iso ka di ba ti amom, anak ko? Wanang. Sir, anya ka di tinatakaw iji balayo. Umay ka na. Ha? Intan, agsubliak dito inton madamdama. Sige nga rod, Nanang. Agsubli kami ka na inton madamdama. Barang makasubliak no di nakpawilan ni Madam. Anya ka di ti mapukpukaw iji balayo, sir. Apay a pinabasol da ni Nanang ko. Diyak mo. Amom ka di nga inawagan ni mamam ni Nanang ko iti agtatakaw. Iso ang natalimu daw. Nasingpat ni na Natalia. Mas daawak nga rod. No apay nga imbaga ni mamam nga agtatakaw. Inikat na pa yan akas katulong yo. Iso ka di ang Natalia mo daw. Gapo iti imbaga ni mama. Iso ana ospital. Day tatipod no, sir. Ngam, naduktalan da nga adda bato iti gallbladder na. Iso akasapulan ang maopera. Ket agkasapulan kayo iti dakkalagatat. Day tatipod no, sir.
Iso asim kakas katulong. Ngam, kaano pa'y ngay ang makaurnongak iti maaramat a kwarta. Tapno maopera ni nanang ko. Imbag pa'y di amo ni Rot. Tanakaawidan. Idinto tada kayo. Adda kayo pa lang dito ospital, nanang. Aksidente nga min, ti impaagas da. Narigrigat ti sakit ko, anak ko. Masapul nga min ama opera, anak. Nanang. Pakawanandak. Tawan kwarta ang maitulong ko dito ospital. Patpatgan kayo nga anak ko. Saan ko nga ibilang abasulyo? Basta agbaliw kayo, kat agbiro kayo iti trabaho yo. Ikarik nanang. Agbiro kak mo't iti trabaho ka. Apaman ang maimbagan kayo. Awan pa'y ngamin agbantay kada kayo dito ospital. Agyaman nak, no agbiro kan tumatan iti trabaho, anak ko. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Ospital? Kasapulan ti Pirmak? Awan ka didita ni Manong Victor? Sige ma'am. Agpakadaak pa'y nga rod. Apay amatartaranta kang agdaldalos. Kaslada kam kamakaman. Masapul amalpas ko ti daldalusak tamapanak iti ospital, sir. Apay ka no? Mas daawak nga rod, sir. Mga no dadakas na pasamak ka ni nanang ko. O sige, tulungan ka ng agdalos. Tapno daras malpas. Anya? Tulungan na ka agdalos ko nayo, sir. Tapno saan nga agungat ni mama. No kas pangarigan sumangpet, adi na oras. Kaya ti ang trabaho, sir. Saan ka di asigod saan kayo nga agtrabaho? Dakis ka di, no susurwak mo tiyak trabaho. Naadal ko kan ka dayta. Ha? Sige nga, Rod. Tapno na dardaras amalpas, sir. Adda ka matgayam dito ospital, Manong. Apay nga inawagan, dak. Diya ka mo. Kasangsangpat ko. Naggapuak di balay. Anya tinyayam da. Apay nga inawagan, dak nga umay dito eh. Impandan ni nanang iji operating room. Ha? Kasanon ti pagbayad? Adda ka nun ang bayad. Ang di na imbaga tinagan na. Asino? Day tamot ti damdamaga kadagiti nurse. Ngam di da ka no amo. Haguray ka. Saan nga taan ni Sir Richard? Sino a Richard? Ti anak ti among mo? Ti amo, kat isumat lang ti amo ni nanang. Anya? Pudno ka di dayta? Imposible. Awan ka di ti madmadlaw mo. Anya ko matimadlaw ko. Adda ka din nagbaliw dito. Kaslasaan na nakanayon arumrumuar ni Richard. Rumbang laeng. Awan lang arudon tiyam muna trabaho. Kanayon pa nga agbalong. At dapat dyan nakita katultulungan na ni Ruth iti trabaho na. May isa katulong, tulungan na. Nakitak ang naglinis da ija rupayan. Duada ngaglinlinis. Pudno ka niti ibagbagada agayo ma. Ginayo mga tanda dya katulong ti anak mo. Kasaritak to ni Richard. Damagam no niya tinaknakan na. Tapay atol tulungan na ti katulong. Sikamat, Richard. Papanam ka di. Padasak man ti agbirok iti trabaho, tita. Husto ka di tinangag ko, Richard, iho. Anda ka di dakas iti aramidag, tita. Mas daawak laeng, iho. Anya ka di tinakapanunutam ngagbirok iti trabaho. Narigat met. No papakpakanak laeng, tita. San ka di? Aglaplapusanan dagiti dadakkel mo, iho. Uray saan kan nga agtrabaho, saan ka nga agrigat. Masapul mo't nga unnatak dagiti ururat ko, tita. Mas daawak, iho. Kala at sama, ti panagbaliw, ti puloy, ti angin. Tay kunadang roden, narigat ti mang namnamalatan, iti agtaod ka dagiti naganak.
Hello, amiga. Nakawag ka man. Matuloy ka dito panagpasyerta? Siyempre, amiga. Saan anay tati makagapo no apay nga inawagan ka, amiga? Anya nga ron ti makagapo, amiga? Amom ka diya, nasabat ko ni Richard dito'y kalsada. Ang birok ka no, iti trabaho na. Anya? Agbirok iti trabaho na ko na amiga. Anya ka no at trabaho? Awan mo't nalpas na. Bilibak iti anak mo, amiga. Natured nga agsapol iti trabaho nga awan mo't nalpas na. Nakaskas daaw day tangay padamag mo, amiga. Sige, takasaritak man ni William. Bye, amiga! Anya ka rin pakariribo dita. Tumakder tumugaw ka man. Ay, tinyawag ni amiga Eliza. Kaslaman imposible timbaga na. Abay, anya yan timbaga na dyan nga amigam. Nasabat na kanon ni Richard ngagsapsapol iti trabaho na. Anya nga ya trabaho. Agbilang iti poste, iti kuryente. Kanawa na muna. Mas dawak nga ron. Anya kumaatrabaho ti birokan na. Nakiwar nga tan at yung utak na, hindi na ipakpak iti simento. Kastangatang agpaiso. Kalaat ang nakapanunot nga agbirok iti trabaho na. Apay nga awan ni nanang yu, ijay kama na, barok. Adda iji operating room, nana. Ada ka din kwarta a pinagbayad yu? Adda ka nunang bayad, nana. Hangam saan mi nga amon o asino. Sino nga tamo ti addaan iti nasaya at apanagpuspuso anang bayad? Saan mi nga ron nga amon, nana. Sapay ko ma. Tabindisyunan ti apo. Gapu iti kinasaya at ti panagpuspuso na. Agpaiso day ta nga imbagama. No nalukay ti tao at tumulong, nalakam at asombrak ti parabor ti Diyos kankwana. Iso siguro akinaasyan ti apo ni nanang, tanasingpat. Pudno day ta barok. Nangarama ti apo iti tao, anang tulong kaninanang mo. Nalpas ka din ti trabaho. Nalpas ka nun ti operasyon ni nanang mo. Di mo ka di mapankitain? Ha? Kasano nga amom, sir? Sika tinagbayad, saan ka di? Ha? Ne. Anya ka di ti sasawa mo. Diyak amo ti bagbagam. Di ka kuman agilimod, sir. Apay nga rod nga amom analpasan ti operasyon. Ko ha? Atap ko lang. Ti maawatak kat. Adda kontak yu ti ospital. Tada kayo tinagbayad. Saan ko mga ado ti saludsod mo? Ingkakat kumusta ni nanang mo? Kasanon to'y trabaho, sir? Diyak pa'y nakadalos. Siya kunti makaamo dito eh. Ngam sumangpet ka. Sakbay ti oras anam na maam asumangpet ni mama. Agyaman ako na, sir. Mapanak nga rudan. Pep. Di mo ko na. Amapan ka naka-apron. Ay, saan mo ta, sir? Ikatak, sanak pa'y mo't nga agkabaw. Kumusta kayo, nanang? Awan ka din tinasakit? Ay, awan pa'y mo't anak ko. Sapay ko ba, tagtultuloy ang maimbagan tinasakit abarukong ko. At tapok ani sa Richard tinagbayad, idi ko na nga agsubli di ti ospital, nanang. Naglakwan na lakit di iti alahas, timbayad na. Anya ti ko na yun, nanang? Agar-arasaas kayo, mat. Ibagamtuman ka di sa Richard. Akayat ko ang makasarita. Wanang, amuyo ka di anapan nagbirbirok iti trabaho na? Ha? Trabaho? Anya ko ba trabaho? Nagbaknang ti pamilya na. Idi imbagak amasapol aben natak dagiti ururat ko. Adamot ang nagbaliwan na, nanang. Ang trabaho ni Sir Richard. Sigod nga awan na pulos ang muna at trabaho day jay. Mangan, maturog, kan agbalug laeng ti amuna.
Kita mamhet, no kasano ti panaglutom, Ruth. Isaganak pa'y amin dagiti pagrekadok, sir. Ag-slice iti sibuyas, bawang, ken dalusak dagiti nateng nga ilaok ko iti lutwek. O sige, agislay sakman mo't nga Rod. Agdalos ka itinaten. Sigod ka din nga aramidin nyo daytoy, sir? Saan? Nasilawan lati Sir Matak. Manipod nagtrabaho ka dito'y balay mi. Napanunot ko, ngawan tinasayat ang masakbayak. No agdip-dipendarak latan kadagiti dadakkel ko, kas itimbagam. Kasta akmat ididamo, sir. Agtrab-trabaho ni Nanang. Idinto ta agur-uray kami laang iji balay ka ni Manong ko. Idi nagsakit, kat impan mi iji ospital, ijay kamin anagnakam. Papanan nyo ka di, sir. Nakarubot kayo, mat. Sana mas not no sa dino ti papanak. At dagayim ko ako na amapan kami di abroad. Abroad? Saan ka di nga do pa iti proseso na dayta sakbay ang makapan iji abroad? Wen, sumagmamanon abulan nga impagnami ti papeles mi. Agtur kayo ka di? Wenno? Agtrabaho. Factory worker ka no. Adam amo ti gayem ko at trabahador ijay. Amo ka di dayta dagiti dadakkel mo, sir? Saan? Si kalaang tinangibagaak. Kat pangasim, ta saan mo nga ibagbaga iti ure asino. Ay, sakbay gayam amalipatak. Kayat na kayo kano ang makasarita ni Nanang ko, sir. Kumusta kayo, Nana? Ay, sumaysaya at matan, sir. Kaya't ko nga agpudno ka kanyak. Sika tinangala iti alahas ni mamam. Saan ka di? Pakawanin na ko, Nana. Nakulapan ti panunot ko. Iso ang naaramid ko dayjay. Saan ka di arumbang ani mamam ti pagdawatam iti pambakawan? Saan ka tasyak? Da kayo tinapabasol. Iso ada kayo ti pagkidawak iti pamakawan. No dumawat ka iti pambakawan ka ni mamam, mapakawan to ti basol mo, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka di arumbang ani mamam ti pagdawatam iti pambakawan, sir? Saan ka tasyak? Da kayo tinapabasol. Gapo iti inaramid ko. Iso nga kidkid dawak iti pamakawan kada kayo. No ni mamayo ti pagdawatan nyo iti pambakawan, mapakawan ti basol mo, sir. Sigurado a pagtalawin dak. No ibagak ti mading nga inaramid ko, Nana. Ti may sa basol, masapol nga idawatan iti pambakawan. Saan kat nga ilimad, tapnuliklikan ti dusa. Pumanawak, nga mangibatek iti surat. Ibagak asyak tinangala kadag iti alahas na. Isublik ti saan ko ana ilako, Nana. Naskan ka di paya pumanaw ka, sir. Inakagtrabaho. Padasak matagbiag, baban iti bukod ko ang naglingatan. Kas imbaga ni Ruth. Imbaga ni Ruth daytakan ka, sir? Wala na. Iso anak kariknak iti bain. Naamiris ko, naawan tinasayat ang masakbayak. Numang namnama aklaan iti nagbannugan ti sabali.
Adda maletam, sir. Papanam. Jak nakasarak iti trabaho ditoy. Iso apadasak ti awis ti gayem ko. Sapay ko mga rod, tagbaligi kayo iti papanan nyo, sir. Agyaman ak unay ken ka. Sapay ko ma. Tadda ka pa'y dito'y balay into nagsubliak. No di daklakit di papanawan dagiti dadakkel mo, sir. Sikatin ang silaw iti nakulaapan na panunot ko, Ruth. Inton sumangpet da mama. Pakiitid mo to da ito'y surat ko. Ken da ito'y basit akaheta. Matungpal, sir. Good luck iti papanam. Agyaman ak unay, Ruth. Anya nga tatilinaon da ito akahita. Kitaak man. Ay, naka-scotch tape mat. Alangan mat alukatak. Idisuklatan dito lamisaan. Tahuston to no sumangpot da madam. Ne, ada kayo matgayaman, madam. Ada imbati ni sir para kada kayo. Surat kan basita kaheta. Surat kan kaheta ko na. Napanan na ka di. Tinasayaat. Basaan nyo pa'y, madam. Inlanad na siguro dita surat na, no sa dino tinapanan na. Sige, lukatak man tabasa. Dear Mama. Sakbay ti amin. Agkidawak iti pamakawan kada kaya. Inton mabasa yun iti surat ko. Nalabit nga da ako ni Japan. Pakawanin da ko ma. Tasyak tinangala iti alahasyo. Nalakok ti daduma. Ket nagastos ko pa yung tinaglakwak. Isublik to'y saan ko pa nalako. Nakonsensyak iti kaadda ni na Natalia iti ospital. Iso asak tinagbayad iti babayadan na iti ospital. Ni Ruth, ket anak gayam ni na Natalia. Ikidawak pa iti pamakawan. Ti kina-responsable nga anak. Ulitak-tak daw iti pamakawan nyo. Mama, pakibagayon tumatan kini Papa. Ito'y nagsurat. Richard. Imbag ta simangpot ka na, honey. Basam ti surat ti anak ta. Surat ko nam? Abay, asino te sinuratan na? Babae ka de? Basam tapno maamuam no anya ti linaon ti surat. Nan, masak man nga ron. Naklaatak iti dayta surat. At iti kahita nga ayan tinabat-bati nga alahas. Napabasol ni Talia nga awan basol na. Idi adda ni Richard iti ospital. At amat gayam ni Talia ijay. Jakim pagarup nga isugayam ti ibagbagan ni Ruth ananang na. Ada ka di pa'y ni Talia iti ospital? Nalabiit, tanabiit pa'y mat na operahan. Jakim pagarup ang maaramid ni Richard ti agtakaw. Mabalin nyo kanon ti agawid, nanang. Daytati ko na ti doktor. Sige, tamapan ko kitaan. Numano ti babayadan tayo dito ospital. Ingka nga rodan, manong. Taurnusot mo't dagito iyawid tayo nga inusar ni nanang dito ospital. Sige. Ay maragsak anak. Tamakita kat nagbalin kayo a responsable, anak ko. Nakaamiris kami di nagsakit kayo, nanang. Saan mi kayat mapukaw da ka? Pakawanan da kami kumaitikin na sadot mi itikan labas. Mamati nga adadag iti pasamak nga ipalubos ti Diyos. Tapno makaamiris dagiti nakaulaapan ti panunot na. Oray ni Sir Richard, nanang. Dakkel mo tinagbaliwan na. Mas daawak garod iti kunam at tumulungan nga agdalos. Diyak pa'y nakita ang agdalos ni Sir Richard. Umay pa yan ay di kusina ang makibiyang kadagiti ar-aramidak ijay, nanang. Agawid kayo ka din? Da kayo, sir?
Papanan nyo ka di. Di ka di kayat nga tulod na kayo iti balayo. Ha? Itulod na kami? Husto ka di tinangag ko, sir. Mabalina saan kayo amamati? Ngam na amiris mi atakal ti basol mi kan ka, Talia. Imbaga ka din ni Sir Richard ti amin, madam. Babaan lang iti surat ti panangibagan. Kanayon mi nga ibagakan kwa na iti. Ano agbasol kat pagtalawon mi. Iso siguro api manaw. Amo na ngamin ang nagbasol. Iso ang nagdisnudo api manaw, ma'am. Itatawanan. Mariknak ti iliw ko iti anak ko. Tay tagayam ti balayo. Medyo adayo gayam ti paggapwam. Lumapan ka ang trabaho iti balay. Ay, saan may abalay day ta, sir? Ababangan milaeng. Ha? Ababangan nyo. Kasano nga iyan anayo iti ti sweldom akas katulong. Duma ti panagbiag mi amarigrigat, iti panagbiag yo ababaknang. No adalakat mabalin mi nga ipaunag, umanayan. Dakdakkel pa iti bodega iti ibalay, nga awan ti agkikyan. Diyo ka di kaya tadalusan da iti tapno at da libre apagyanan nyo. Total, iti kayo mat nga agtrabaho. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, ma'am? Pagsubliandak iti balayo. No ka ba alampay tagtrabaho? Inton naan anayon ti pigsam, agsubli ka. Kasto'y gayam ti marik na ti tumulong iti pada at tao. Nalagaan ti barukong, kan adda na isang sangayan aragsak iti kaungkan. Huwag nga ron. Apayan di ta na panunot nga agpaiso a pinagyan ida di tabudega. Awan mo't aggigyan. Amom ka di amanipod adda ni Ruth iti balay. Kat dakal tinagbaliwan ni Richard. Day tangarod tinadlaw ko. Oray may sala nga katulong. Nabaalan na alinunag tinatangken na puso ti anak ta. Asadot ken artak. Mailiwak matan iti anak ta. Itala ang anayadayo iti sidong ta. Kat sapul-sapulak. Kayat kun amakita ti anak ta. Maragsakan na ta nakaawid kayon. Ngam ladingit nga ibaga. Asumangpet kanon ti anak ko. Kat pagyanan daday to'y balay apagigyanan niyo. Agyamanak iti kanayon mo ngayon umay iti ospital ading ko. Ay, kat umakar kami nga ruden Ta pagyanan kat nga ruden dagiti anak mo to'y balayo. Ay sa dino nga iti pagakaran niyo. Saan ka nga agdanag ading ko? Adda nakasagana a pagakaran mi. Mapandala ang dalusan. Tanabayag nga awan nagigyan. Kasta ka di. Ay, madanagan akpay. Tamangan kunak no awan pagakaran niyo. Imay imbaga di among ko, nga adda bakante apagyanan mi ije balay da. Naglawam at gayam da ito'y abakante abalay. Idi pa'y lako ma, tapnos an tayo anagababang. No madalusan ta daytoy, mayatan manong, agkakwarto kamin kaninanang. Nalawa mat, si kamot di tabangir a kwarto. Unading ko, kat dandaniak mo tenmang rugi, kas waiter. Nagasat tayo pa'y laeng, oray nagsakit ni nanang. Wan nga rod, daytan samot tayo kunkunada, a blessings in disguise. Mabalin as anta nagnakam, no awan tinapasamak ka ni nanang. Wan ngagpay sumanong. Saanan a basketball ti adda dita panunot mo, no di kat trabaho itan. Hello? Asino da ka di? Hello, Ruth. Kumusta kan? Sa Richard? Ay, nasayaat mat. Kumusta ka mat dita Japan? Nasayatak mat ditoy. Anda ka kadipay di tabalay? Wan sir, agigan kami pa yan iti bakante apaset ti balayo. Ket,
Kumusta mo't da mamakan papa? Dakkel ti nagbaliwan da, sir. Mailiw da kano kan. Mabayak kayo ka di pa dita, sir? Dandanin malpas ti kontratak. Agawid ak to dita. Kaya't kung adda ka pa dita, hinto nagawid ak, ha? Talagang adda, tagigan kami kat nga ro diti balayo, sir. Amon, kailiw ka. Agkita tanto hinto makawid ak. Bye. Bye, sir. Adaman dagiti panawon a makitak analiday ka, amiga. Kinagpaiso na. Kailiw ko ti anak ko, amiga. Manipot pimanaw. Awan pa'y awag na. Pasensya kan, amiga. Ngam nasa una kanyak, edi. Akasla saan kanu anapatagkan ka. Tapay kumaasan anapatag kat anak ko. Idi adda kanu ija ospital. Tilaang katulong ti kadwa na ija ospital. Kaya't nakaamakita, ngam di nakakanu na uray. Kasta ka di. Naamiris ko itan tinagkuranga kiti anak ko. Impatudon ko iti katulong amin na pagrabang akan ko na. Iso nga adayo tirik na kanyak, amiga. Ruth, tulungan dakman. Agpiw-piwis ni Nova. Agpatpatangkan. Ipantayo iti ospital. Manong! Umay ka ditoy! Tulungan tayo ni Madam! Nova. Ayan. Ala, Ruth. Ingkailo ka tilugan, tasakruyik ni Madam. Kabaalam ka di asakruyan. Un, sir. Kabalak. Sige nga Rod, mapan ko ilo ka tirinaw. Sapay awan di driver. Nagawid ti loko. Saan kong amo ti agmaneho, sir? Kapilitan asak ti agmaneho. Masapula sursurwam to ti agmaneho, Victor. Ta si Kanton ti driver ko. Mala, mapantayon. Anya ti imbaga ti doktor. Na-stroke ka ni Madam. Paralyzed ti kagudwa ti bagina. Anya? Agsublipay nga ta iti sigot. Depende ka no mayat ti bagina no materapi. Sapay adu ti kasta pasamak. Kat narigat nga agsubli iti sigod. Uwan nga rod manong. Dagiti daduma. Mabaldado da pa yun. Un nga rod. Ay, kaasimat ni Madam. Ngam amom, dakkel ti nagbaliwan na manong. Simingpet ni Madam. Agyaman kami ka na kayo, ha? No awan kayo iti asidag. Yakam mo, nanyan tinapasamak ka ni Nova. Adamat pagsayaatan ti panangibaga ni Madam nga agyan kami iti asidagyo, sir. Pagsayaatan ti adda kaaruba na ako nada. Saan kayo kumapumampanaw ni tapagigyanan nyo iti asidag may, ha? Agyaman kami matkada kayo, no di na kami papanawan, sir. Nasaya at kayo ka na kami. Isa nasaya at kami matkada kayo. Agyamanak, iti kinasingpat mo. Ang mga asikaso kanyak, amay sa abaldado. Basang. Rumbang laang nga asikaswan kayo, Madam. Nasayaat kayo kada kami. Iso asubadan mi mat iti kinasayaat. Husto ti panangalak kada kayo iti asidag me. Kaslamay may satayon a pamilya. Adda kumamat dito ni Richard. Kaya't yung ka din nga agawid ni Sir Richard, Madam? Launay balasang ko. Kailiw ko una yan ti anak ko. Hello, sir. Nasaya atay mawag kayo. Adamin ipadamag ko kada kayo. Oh, anya ka diti padamag mo. Pakaragsakan, wano paglidayan. Mailiw unay dagiti dadakkel mo kan ka, sir. Kan nabaldado ni Madam. Gapo iti pa naka-stroke na. Ha? Agawid kayo kumanta nakakaasimat. Nabaldado ko nan? Uwan, sir. Na-stroke ngamin, iso naka-wheelchair. Siyak ti mga asikaso kan kwa na. O sige nga Rod. I-process ko dagiti papeles ko. Saan mo nga ibagbaga ka na kwada? Ta sorpresa agida. Uwan, sir.
Nagpintasan ti salas tayo ita. Anya ka di ti okasyon. Saan ka di akasangay ni Sir Richard ita, madam? Nga maawan ti anak ko. Ikarkararagak lang. Asapay kumatan na salunat. No sa dinuman ti ayan na. Happy birthday to you. Budno ka di makita. Oh, Richard, anak ko. Naragsak ka kasangay mo. Oh, may kamantara kupon ka, anak ko. May liwa na yan kan ka. Agyaman ako na mama. Napakawanda ka din. Hindi pa lang, iho. Napakawan kan. Madakada kayo akin ni Ruth. No kaya't yung agbalin tayo amay-may sa pamilya. Iho. Talagang ay kagumakapasong bata ni Ruth, mama. No kasapulan nga pa rin to mga itisangwanan na. Aramidag. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo ita alawas ana pauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.